Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem pokazać wam jak skasować błąd w Skoda. Skoda Fabia. Tu jest akurat Skoda Fabia 2 rok 2013, ale wszystkie, które mają podobny, że tak powiem, system licznika tutaj przycisków to można skasować inspekcję i tą inspekcję drugą, która jest tam raz na rok czasu się kasuje. Pierwsze co robimy to tą pierwszą inspekcję i wymianę oleju. Kasujemy tak, przytrzymujemy przycisk 00, przekręcamy klucz, przytrzymujemy dłużej, puszczamy i naciskamy przycisk, i tutaj nam się kasuje w tym momencie po wyłączeniu zapłonu. Kasuje nam się inspekcja dotycząca wymiany oleju, ale u mnie akurat przed chwilą skasowałem, więc tego nie zobaczycie. Ale my, w tym momencie się nam kasuje właśnie przegląd, raczej wymiana oleju, ten, taka przeglądowa, która jest dla naszej informacji, czyli ta nasza inspekcja. Pierwsza. Druga inspekcja, która no, rzadko w tym momencie znalazła, można znaleźć ją na internecie, do skasowania jest jak dalej nam się świeci kluczyk, tutaj po przekręceniu, po przekręceniu zaponu nam się świeci kluczyk i pisze nam inspekcja, i przełączamy tutaj. Przyciskami i tutaj mamy 1500 na przykład zresetowane, a tutaj mamy minus tam ileś na przykład 2000 i mamy minus ileś tam dni, tak? I gdy chcemy to skasować, no to na internecie, że tak powiem, długo szukałem, ale znalazłem i powiem Wam tak. Drugą tą inspekcję, którą chcemy skasować, to jesteśmy zmuszeni tak zrobić. O, przepraszam Was w tym momencie zrobimy tak włączamy tutaj światło awaryjne w tym momencie jak mamy światło awaryjne włączone przytrzymujemy przycisk i słyszymy jak inaczej światło awaryjne zaczyna pracować Trzymam jeszcze chwilkę puszczamy i pyk i w tym momencie jak ja miałem tutaj Możemy już wyłączyć światła awaryjne jak ja miałem tutaj na minusie, to wskoczył mi, wskoczyło mi reset i 362 E5 dni, czyli po prostu okrą okrągły rok e, dalszego jeżdżenia. Hmm. Zapon wyłączamy i możemy normalnie już samochód zapalić bez żadnej inspekcji 1 czy inspekcji 2. wymiany oleju, wszystko poresetowane. Jak komuś pomogłem. No to łapka w górę. Dzięki.